Helo a diwrnod llyfr hapus. Dewch gyda ni i gweld beth yw hoff llyfrau athrawon ask disgyblion. Helo Miss Bedwyr, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff lyfr fi ydy Just Kids gan Patti Smith a hefyd, wrth gwrs, Cant o Canu Pop. Helo, beth yw hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr yw Lottie Brooks. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr yw Dogman. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff llyfr fi yw A Diary of a Wimpy Kid. Helo, beth yw hoff llyfr chi? Fy hoff lyfr yw Heilfan gan Llwyd Owen. Helo, beth yw hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr i yw The Hunger Games. Helo, beth yw hoff llyfr chi? Helo, hoff llyfr fi yw Dog Diaries TV Star. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff llyfr i yw Dog Diaries I Love Paris. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Helo, fy hoff llyfr fi yn Harry Potter the Philosopher's Stone. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr i yw Bunnies vs Monkeys. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr i yw Dogman the Scarlet Shedder. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Cadu Coch. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Matilda Roald Dahl. Helo, Mrs Ridley. Beth yw eich hoff llyfr chi? Ar hyn o bryd, fy hoff lyfr i yw I Haven't Been Entirely Honest With You gan Miranda Hart. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Matilda Roald Dahl. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Llyfrau Hart Henry. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Thing gan David Williams. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Dogman. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr yw Gangster Granny. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff llyfr fi yw Dog Diaries the Pop Star. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Dogman. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff llyfr fi yw Ice Monster. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff llyfr fi yw World's Worst Children 2. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Hoff llyfr fi yw Harry Potter. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Paddington in Peru. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr i yw Fantastic Mr Fox. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fi'n hoffi Percy Jackson. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? World's Worst Pets. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr i yw The Danger Gang. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Y hoff llyfr fi yw The Adventures of Captain Underpants. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Avocado Hotel. Beth yw dy hoff llyfr ti? Fy hoff llyfr yw Ceri Grafi. Helo, beth yw eich hoff llyfrau chi? Diary of the Wimpy Kid 2. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Diary of the Wimpy Kid. Helo, beth yw'r hoff llyfr ti? Twisted Tales, Beauty and the Beast. Helo, beth yw dy hoff llyfr ti? Noughts and Crosses. Buscando
Dwedodd dewis ar gwnewch y pethau bychan. Fi'n gwerthfawrogi pobl sy'n dweud diolch. Diolch! I fi, y pethau bychain yw i chi'n cyfarch rhywun, maen nhw'n cyfarch chi nôl, boed yn bore dda, neu yn gweud diolch am rhywbeth. Diolch! Helo. Beth ydy'r pethau bychan chi'n gwerthfawrogi? Fy nheulu yn gyntaf, ond hefyd y cwpan a coffi cyntaf yn y bore. Oedd i gallu mynd ar y corff, mynd am run. Helo, miss. Helo. Beth ydy'r pethau bychan wedi chi'n gwerthfawrogi? Fi'n gwerthfawrogi fy nheulu. Miss. Helo. Beth ydy'r pethau bychan wedi chi'n gwerthfawrogi? Mae llawer o bethau. Fyswn i'n dweud teulu yw fi fi'n, fy ffrindiau gorau, dosbarth cyfrestru, 7 ar 2. Pryd mae disgyblion yn dweud diolch ar ôl werth. Helo. Beth ydy'r pethau bychan chi'n gwerthfawrogi? Pan mae pobl yn dweud os gwelwch yn dda a diolch. Diolch! Helo, miss. Helo. Beth ydy'r pethau bychan wedi chi'n gwerthfawrogi? Pobl yn gwenu yn y bore, pobl yn dweud diolch a hanner o de beth gyntaf yn y bore. Diolch! Helo. Beth ydy'r pethau bychan chi'n gwerthfawrogi? Fi'n dwlu hanner o de yn y bore. Diolch! Helo. Beth ydy'r pethau bychan chi'n gwerthfawrogi? Pobl yn dal y drws, pobl yn cynnig paned o de, a pobl yn dweud bore da. Diolch! Helo. Beth ydy'r pethau bychan chi'n gwerthfawrogi? Coffi neis a cael bach o lain ar fore di Sul. Diolch! Hai merched. Beth ydy'r pethau bychan wedi chi'n gwerthfawrogi? Roedd yn gwerthfawrogi pryd mae disgyblion yn dweud bore da a helo wrth dod mewn i wefs. Diolch! Helo. Beth ydy'r pethau bychan wedi chi'n gwerthfawrogi? Swn i'n dweud teulu ag mynyddoedd ag arfordir pen. Diolch! Helo. Beth ydy'r pethau bychan chi'n gwerthfawrogi? Chi'n dod i nosbarth i bob yn ail wers a cael fi mas o wersi fi ddim eisiau dysgu.